E le tali lau faifeau mo oe, e le tali lou tama po o lou tinā, e tu taitoatasi i tatou. O se le au ia te au, e auese lea ia te au. O se le faaputu faatasi ma au, e faataapeape lea. O le autu o la tatou mataupu nei afiafi, Faaaliga 14, fuaiupu e 81, agelu faapea atu, ua pau, ua pau Papelonia. Te faatasia outou finagalo mo le tatou tatalo e leai se leo. Faitauina sina mau ma le Afioga a le Atua e fai ma tomuaga o le tatou faafeiloaiga i lenei taeao matagofie. E lelei ona viia atu ia Ieova, ma ia fai pesega i lona suafa o le silisili ese. Ia tau atu i le taeao lona alofa, ia tau atu foi i le po lona faamaoni. O viiviiga ia a le faisalamo e talitonu lenei taeao, tatou te vivii ma faamanu ai lo tatou Atua, auā o lona alofa ma lona faamaoni, lea ua tapuaaoina ai lo outou soifua ma so matou ola, ua mafai ai ona tatou feiloai i luga o upega tafailagi e ala i sauniga o lenei Sapati. Avea lea o lou tagata e fai ma fofoga le lauauna taitai Matagaluega, susuga i faafeagaiga ma le mamalu o le Matagaluega le Central Vitoria i Ausetalia nei, matou te faatalofa ma faafeiloaia ai le mamalu o le tatou galuega aoao Ekalesia Aso Fitu Samoa Tutoatasi. Fiafia e faafeiloai atu i le lauauna taitai, susuga ia Pastor Alaimoana Wili Papu ma le faletua ia Tiana. Ia foi pea le viiga i le Atua, ona o lona aao agalelei o lo o taitai ai pea le soifua ma le ola o lana auauna, a o tulai e taitaia le tatou galuega. Faatalofa ma faafeiloai atu le susuga ia Papalii, Pasa ia Feta Masepau, o ia o le aao tusitusi o le galuega aoao, le faletua ma le nofoaalo. Tatou te uoloa, susuga ia Uitualagi Pastor Ata Tanuvasa, le faletua ma le nofoaalo, faatalofa atu ia te outou i lenei taeao. Faatalofa i taitai Matagaluega e fia, o lo o tu i Matagaluega ma sisiina pea le tagavai a le Atua e ala i lona Sapati, ma tatou siitia ai pea le loto moni. Faatalofa atu ia te outou o faletua ma fanau i lenei taeao. E le faagaloina le aufaigaluega. Totofi e le Atua ma outou faletua. Aemaise o aoao ma outou faletua i lenei taeao. Faatalofa atu ia te outou i lenei taeao. Faatalofa atu i le faafeagaiga malolo manumalo ia Pastor Vaalele Teo i lenei taeao malolo manumalo. Fiafia e faatalofa atu ia te outou. Faatalofa atu foi i faletua malolo manumalo. Viia le Atua, ona o lo o maua pea lo outou soifua e auauna ma tautua ai lo tatou Matai. Faatalofa atu ia te outou i lenei taeao. Nofoa tofi o le galuega aoao, Aso Fitu Samoa Tutoatasi, mai lava i ona tumutumauga seia oo i alo ma fanau, fiafia e faatalofa atu ia te outou. Le faagaloina si ou atunuu o Samoa i tupu ma ee, seia oo i tupulaga lalovaoa, e o lo o maua nei tapuaiga e ala i luga o ala ea, faatalofa atu i lo outou mamalu i lenei taeao. I le suafa manumalo o lo tatou Alii o Iesu Keriso, ou te faapea atu ai, talofa, talofa, talofa lava. O le a tatou tutulai, mataina lenei sauniga i lona viiga i le pese tuai, 298, pese fou, 191. Tatalo le Atua, lau taitaina i tatou se tatalo. Lo matou Tama o lo o afio i le lagi, o lou Suafa o Ieova e maualuga, e paia, e matagofie. Ua lenei Sapati le Atua matua lalaga Ieova Saloma, o oe le Atua o le filemu. Ieova Irae, o oe le Atua e saunia. A o lenei taeao o lau Sapati paia ua e saunia lenei mafutaga, ua mafai ai ona matou saili mo matou mafutaina lau afio i lau aso paia, i lau Sapati. Fai lea ma faamau faailoga ia te i matou, matou te iloa e oe le Atua silisili ese, na e fai le lagi ma le lalolagi, atoa ma i matou o Palealii o galuega. Ma e talitonu nei taeao le Atua, o oe o le Atua o Mose, o oe le Atua Aperamo, o oe le Atua o Isaako ma Iakopo, ma e talitonu lo matou gafa le tasi le Atua, o matou aiā tatau le Atua i lenei aso. Ua avea ai le Atua lau Sapati e fai ai matou o tagata le Atua o le feagaiga, matou te tasi ai ma lau afio le Atua e ala lo matou faatuatua i lenei taeao. Faafetai le Atua i lou molimolitai mai o le soifua ma le ola lau nuu, le gata o si o matou Matagaluega nei SCVT lo matou faatinoina nei faamoemoe, atoa ai foi le Atua ma lau fanau o lo o sila mai moa ma faafofoga mai i luga le ala polokalama, ala ata po ala leo le Atua lenei taeao. Faatasi ai mo matou uso le Atua se tasi ua mafai ona maua mai lenei faamoemoe. E Atua matou tagi atu lau afio, ia tofutofusia i matou i ou faamanuiaga lenei taeao o lau Sapati paia. Matou faia mea silisili lenei taeao, e ala nei sauniga le agasā le Atua. Matou ole atu lo Agaga Paia le Atua faamolemole, ia faauuina o auauna le Atua se taimi ona tulai, le gata le Atua mo le alagaina feau le lesona, ia aemaise foi le lauga paia le Atua se taimi o muamua. Tagi atu le Atua lau mana faauu le Atua, ia faaoaina o la fofoga le Atua, e tafe mai ai le Atua o le vai o le ola, o lou upu lea lo teu mau ai lou tofa le Atua, tatalaina mo i matou ia o matou maua se upu faamalosi, e mafai ai ona matou tutumau pea lou upu moni. E Atua le alu o lau talalelei tufa lenei kolope le Atua, faamolemole lau fanau se stack i so se tafa nei lalolagi o lo matou aumau ai mo matou tapuai atu ai mo matou galulue ai lau feau ma lau galuega, e i ai ou faamanuiaga. Silisili lo matou taitai ia Pastor Willie Papu ma le faletua, ia aemaise foi le Atua le aufaigaluega komiti le latou vaa seetolu faamolemole, i ai ou faamanuiaga ia te i latou, ia aemaise o latou aiga. E Atua ia maua pea i latou le tofa falelagi, ia aua le taitaiga o si o matou galuega SISTAC i le lalolagi atoa. E Atua ua e silafia foi le Atua le aoao o lau galuega i le aufaigaluega faafeagaiga, ia aemaise o latou auaiga, susuga i faafeagaiga, susuga i aoao le Atua, SMS, TMI, le aufaigaluega malolo manumalo, e Atua e i ai lou faamanuiaga lenei taeao ia te i latou. Ia aemaise foi o Matagaluega taitasi le Atua, o lo o i ai lou upu moni, lou feau mulimuli ona o Iesu matou te ola ai, o lo o matou tauaveina le Atua i tufa lenei lalolagi, e i ai ou faamanuiaga ia te i latou uma lava lenei taeao. Lo matou ifoga lenei taeao le atoatoa, ia alofa le Atua faamagalo so matou sese, so matou aleu, so matou faaletonu lenei taeao. Matou te o atu i ou luma o i matou o ni tagata gaogaoina le Atua, o moomia lou faatumu ia te i matou lau Agaga Paia, ia aemaise le faalaeiina i matou i lau amiotonu, ia mafai ai ona matou lelei ai ma lau afio, a o matou maua le avanoa o lenei soifuaga. Se tasi o lo o i ai ni mafatiaga lenei taeao o lau Sapati, o lo o i ai le manaomia le itutino, le itu faaleagaga, ia tuapai atu i ai ou aao faamalolo fai vavega, mafai ona faatumuina i matou le olioli ma le fiafia lenei taeao, ua mafai ona matou maua se Sapati tumu i faamanuiaga, ae faafoi atu o lou lava viiga ia te oe. Ia viia lou suafa nei taeao seia oo lava i le faavavau, faavavau lava. Amene. O le lagi e tumu i le viiga. O le taimi faapitoa lenei mo le pese faapitoa o le agasā ua saunia e le autalavou Central Victoria. Momoli atu le faafetai i le viiga matagofie ma le saunia lelei ua maualuga ai le viiga o tatou Matai o le lagi. Faamanuia le Atua. O le avanoa faaauro lenei mo le lufilufiina o tatou Afioga Paia i le Atua e ala i le lesona. Valaau atu ma le faaaloalo i lana auauna, Pastor Ioane Maiava, mo le lesona i lenei taeao. Ia faamanuia le Atua lou faafofoga. Faafetai i le Atua i lenei foi Sapati ua tatou toe aulia mai le manuia. Faafetai i le Atua ua mafai ai ona tatou maua avanoa ia tatou te aai ai ae fafaga mai i tatou e ala i afioga a le Atua e ala i le suesueina foi o le lesona i lenei Sapati. Ua avea le fofoga o le susuga i le toeaina e fai mo matou leo faatalofa i le tatou sauniga o le Aoga Sa i lenei taeao, ona ou faapea atu lea, talofa lava le aiga pele po o le Ekalesia pele a le Atua i lenei taeao. Faatalofa atu foi i le maimoaga a i latou uma o lo o fiafia tatou te molimauina sauniga o lea Sapati ma lea Sapati, aemaise o paaga o lo o mafai ona tatou saili ala i le upu a le Atua. Faamanuia le Atua i lenei Sapati, faamanuia le Atua i le lesona o le a tatou suesueina. Punoa mai lou ao le au saunia le tatalo ia mo le tatou lesona. Lo matou Tama e o i le lagi, o avanoa o lo o matou maua, matou te suesue ai ma fafagaina ai o matou tagata e ala i au Afioga Paia. Paga lava le Atua e leai se atoatoa, e leai se poto, e leai foi se iloa, ae matou te ole atu e ala i le mana o lou Agaga Paia. Afio mai, faaaogaina le Atua lau mea faigaluega vaivai ma le faatauvaa, e mafai ai ona tufa atu ma faasoa atu ma vaevae tonuina lau Afioga mo i matou e ala i le lesona lenei Sapati. Faamanuia le Atua i le faafofoga ma le matou suesue faatasi e ala i lau upu, ina ia foi atu le viiga ia te oe, ia viia lou suafa e faavavau. Amene. O le mau autū o le lesona i le taeao lenei ua maua i le Roma lona mataupu e 8, a o lona fuaiupu e 28. O lona faitauina, ua tatou iloa foi e galulue faatasi mea uma e lelei ai i latou e ua alofa atu i le Atua, o e ua valaauina i lona finagalo. O le autū la o le lesona i le taeao lenei, ua faaautuina o mea uma e faaui ai tatou e le Atua, o mea ia tatou te lelei ai. O le autū ua faaautuina o mea uma e faaui ai tatou e le Atua, o mea ia tatou te lelei ai. O le mau autū lea po o le tatou mau i le taeao lenei, le Roma lea e 8 o lona fuaiupu e 28. O se promise matagofie, po o se folafolaga matagofie e faatupu lagona ma faatupu fiafia. Ae o se folafolaga foi a le Atua mo i latou e alolofa atu ia te ia, ma i latou o e faaaogaina e le Atua mo lona finagalo. Ae i ai taimi tatou te fesiligia ai folafolaga ia a le Atua po o promises a le Atua, ma tatou faapea ifo ua le faamaoni le Atua. Ae mafua ona tatou fesiligia le Atua ma masalosalo o tatou loto i le Atua, ona o lo tatou le malamalama lelei i afioga po o upu a le Atua. Ona avea lea o le lesona i le taeao lenei le a tatou vaavaai ai i le folafolaga lea a le Atua mo e alolofa atu ia te ia. Le Roma le 8 o lona fuaiupu e 28, Lea o le a tatou suesueina ma tatou vaai i le finagalo ma le manaoga o le Atua. A oo ona tatou malamalama i ai, ona le mafai lea ona faaseina i tatou e le fili, ma le mafai ai ona aveesea le faamalosi tatou te auauna ai ma tatou tutumau ai, seia oo ai le aso e afio mai lo tatou Alii o Iesu Keriso. O le a tatou vaai i le context o le fuaiupu ma le mea lea e manao ai le afioga a le Atua po o le upu a le Atua mo i tatou. Fai mai lea o le aposetolo, ua tatou iloa foi e galulue faatasi mea uma mo le lelei o e alolofa atu i le Atua ma e ua valaauina i lona finagalo. E mulimuli mai ia le lelei mo i tatou ma le manuia ua uma ona saunia e le Atua. Ae manao le Atua e faaui tatou ma tatou vaai muamua i mea uma e galulue faatasi. Ma o i lea la e silasila i ai le lesona i le taeao lenei. E le o fai mai le Tusi Paia, pe le o fai mai le mau autu o le lesona i le taeao lenei. E le o fai mai e galulue faatasi mea lelei. Ae fai mai e galulue faatasi mea uma mo le lelei. Lona uiga, o lea ua faaataata mai ia te i tatou, ma tau mai ia te i tatou, ina ia tatou malamalama lelei i le afioga a le Atua ma le lesona i le taeao lenei. E manao le Atua ia tatou iloa, e le na o mea lelei, mea e galulue faatasi, ina ia mafai ona tatou maua mea lelei mai le Atua po o le manuia o lo o mulimuli mai mai le Atua, e tusa o lona finagalo o lo o taumafai e faaataata mai ia te i tatou. Ae faitau le Ieremia e 29 o lona fuaiupu e 11. Fai mai le Atua, auā o au nei ua ou iloa manatu ua ou manatu ai ia te outou. O manatu i le manuia, ae le o le malaia. O lo o fetalai mai ai Ieova e fuaina atu ia te i latou le iuga e i ai le faamoemoe. Lona uiga, ua silafia e le Atua mea lelei ma lona finagalo lelei, mea lelei e mafai ona tuuina mai ma faamanuia mai ai ia te i tatou. Ae e le mafai ona faamanuia mai e le Atua pe a le mafai ona taulai i tatou i le iuga o le faamoemoe, pe a le mafai ona tumau i tatou ma uumau e tatou le faamoemoe lena tatou te ui ai i tiga ma mafatiaga, seia ona faaalia mai le alofa o le Atua ia te i tatou. O lona uiga e tatau ona tatou iloa, e le na o mea lelei e faaui ai tatou e le Atua, ae tele mea le lelei, tele mea tiga, e tele faafitauli e manao le Atua e faaui ai tatou, ina ia mafai ona tatou iloa ai i tua atu o tiga ma mafatiaga ma mea le lelei uma e faaui ai tatou e le Atua, o lo o faatali mai ai le manuia sili mo i latou o e alolofa atu i le Atua. O tagata ua tuuina atu lo latou soifua e auauna ai ma faaaogaina ai mo le Atua. O le folafolaga po o le promise a le Atua, o le aoga o le faatuatua, ina ia galulue faatasi mea uma, mea le lelei, mea le lelei, mea lelei, mea tiga, mafatiaga, o tofotofoga. O le aoga o le faatuatua, ina ia aoaoina tagata o e talitonu i le Atua, ina ia latou iloa faalagolago ma tumau i le Atua. Mo lo tatou lelei, o folafolaga po o le promise lea a le Atua mo i tatou. O le vaega muamua la o le lesona i le taeao lenei, ou te manao e te ia e iloa ma tatou suesue i le taeao lenei, e le na o mea lelei e galulue faatasi mo lo tatou lelei. O le vaega muamua o le lesona, e le na o mea lelei e galulue faatasi mo lo tatou lelei. Iakopo lona mataupu muamua lona fuaiupu e 2. O uso e, ia outou manatu, o le mea e fiafia tele ai pe a maua outou i tofotofoga eseese. O le mea e tau o le tofotofoga, e le o ni mea lelei, o mea le lelei, o mea tiga e faaui ai tatou e le Atua, o mea e le fetaui o tatou mafaufau. Ae o le afi lea a le Atua, lea e faamatala i le tusi o Peteru, o le afi lea a le Atua e faamamaina ai le auro, pe faamamaina ai tagata o le Atua, o i latou e alolofa moni i le Atua. Aua e i ai foi tagata e faatagalofa. O le a le uiga e i ai tagata e faatagalofa? E i ai tagata e faalata le Atua, pe i ai tagata e saili le Atua na o le manuia. Ua saili lava na o le manuia, ae leai se alofa e tuuina atu ai lona ola, e mafua ona tuuina atu i le Atua, e manao e faamanuia mai le Atua, ae le fia alofa i le Atua. Na te le fia faia le finagalo o le Atua. Ona aumai lea e le Atua o tofotofoga ia, ina ia sue ai e le Atua loto o lana fanau, pe tatou te iloa alofa moni ia te ia. O a tofotofoga? Ae fai mai le aposetolo Iakopo, ia outou manatu, o le mea e fiafia tele ai, pe a maua outou i tofotofoga eseese. E ui lava na tiga, ae o le ola ma le soifua tuuina atu i le Atua, ua tuuina atu e pule ai le Atua, ma ua faatuatua lona loto i le aao malosi o le Atua, e malu ai i lalo o paolo o le aao lea o le Atua. O a mea uma e faaui ai, e le foi ai. Muamua Peteru e 4 lona fuaiupu e 19. O lenei, o i latou ua tigaina e tusa ma le finagalo o le Atua, ia latou tuuina atu ma le amio lelei o latou lava ola, i le na faia mea uma, o ia e faamaoni. E manao ia le Atua ina ia faaui tatou i so o se mea. O le vaega muamua lena o le lesona i le Sapati lenei. E le na o mea lelei e faaui ai tatou e le Atua. A o lea e manao le Atua ina ia faaui tatou e le gata o tofotofoga, a ia tatou iloa foi o mea tiga. E manao le Atua e faaui ai tatou ina ia tatou tumau ai. E ui ina tatou ui ai e tiga ma faigata, ae manao le Atua e aua ne i vave ona give up o tatou loto. Aua ne i vave ona tatou fiu e auauna. Aua ne i vave ona tatou o ese. Aua ne i avea mea tiga ia tatou te solomuli ai ma tatou faavaivai ai. E i tagata o le ola atoa e tuuina atu e auauna ai i le Atua. E fiafia e faatigaina ona o le finagalo o le Atua. Ae i ai loa le mea e sipa ai lona loto. E i ai loa le mea e le fetaui ma lana vaai, ma lona mafaufau po o lana faalogo. Ona leai loa lea o se onosai, a ua maua le faavaivai. A o le mafuaaga na lea e manao le Atua e tau mai ia te i tatou, o i latou uma ua tigaina e tusa ma le finagalo o le Atua, tuuina atu oe ma le amio lelei. Aua e te popole. Aua e te taumafai e fai le faamasinoga mo oe. Tuu i le Atua, fai mai ia tuuina atu ma le amio lelei. Tatou ola, aisea, e faamaoni i le Atua. Silafia e le Atua le mea o lo e ui ai, tiga o lo o tatou ui ai. Eperu mataupu e 6 lona fuaiupu e 10. Aua e le amio le tonu le Atua. Na te lē faagalogaloina la outou galuega, ma le faamalosi i le alofa, ua outou faaali mai ai lona suafa, auā na outou auauna i le au paia, i le o lo outou auauna i ai. E leai se mea e misi i le Atua. O mafatiaga ma tiga, e lē ona ua le alofa le Atua, e lē ona ua le amio le tonu le Atua, ma e le pepelo foi i le Atua ia te i tatou. E manao le Atua ia tatou malamalama i lana afioga, ia tatou malamalama i ana folafolaga, ma tatou iloa ai e galulue faatasi mea uma. E le na o mea lelei e faaui ai tatou e le Atua ma faavaai ai tatou e le Atua. A ua aumai e le Atua mea le lelei, mea tiga, ina ia faalia ai le tagata moni o le Atua. E le amio le tonu la le Atua na te faagaloina pe faagalogalo lau galuega ma le tatou galuega o le faamalosi e te tumau ai ma e ui ai ma e talia ai tiga. Aisea? E te iloa o loo i aao o le Atua lou soifua ma lou ola. O le vaega lona lua o le lesona i le taeao lenei, o tagata uma e tatau na ui i mea uma. O tagata uma, so o se tagata, o tagata ia o te tautala ai, a ona e vaai i le Tusi Paia maia e le Tusi o Kenese e oo lava i le Tusi o Faaaliga ma tagata o lo o tauina mai, e oo foi ia te i tatou, ma le taimi ma le tupulaga ua valaauina ai tatou e le Atua. O tatou uma lava o tagata o e alolofa i le Atua ma ua faaaogaina mo le finagalo o le Atua, e tatau na ui faatasi i mea uma, na ui uma ai le fanau a le Atua. O i le ala e vaavaai ai i totonu o le Tusi Paia ma e maitauina mai ai, o tagata na faaui foi e le Atua, na vaaia le faamaoni o le Atua, ae mulimuli mai le faamaoni ma faamanuiaga ma mea lelei na faia e le Atua ia te i latou, ae na muamua tofo e le Atua ma faaui e le Atua i mea tiga, ma iloa ai e le Atua lana fanau. I le Tusi o Kenese o lona mataupu e 6 o lona fuaiupu e 14, o le tala masani, o le tala i tagata lea o Noa ma le faaolataga a le Atua ia Noa. Kenese 6 fuaiupu e 14, fai mai le Atua ia Noa, fetalai le Atua ia Noa, ia e faia se vaa mo oe i le laau o le kofa. E te faia ni ana i le vaa, e te puluti ai foi i le liu ma tua i pulu. O le faaolataga lea manao le Atua ae le i fufulu eseina e le Atua ma faaumatia e le Atua le lalolagi tuai. Na manao le Atua e avatu le faaolataga mo Noa, ia ma tagata o le lalolagi tuai. Lea la na faatonu e le Atua Noa, ina ia fau le vaa, ina ia faaolaina ai o ia ma lona aiga. I le mataupu a lea Kenese 6, le fuaiupu la e 22, fai mai na faia foi e Noa e pei ona poloai atu ai le Atua ia te ia i mea uma, sa faapea lava ona faia e ia. O le faaolataga lea a le Atua mo Noa, e le i afio mai le Atua ma aumai le vaa ia Noa, ma faatonu Noa ina ia alu i totonu o le vaa mo lona faaolataga. E leai, o le faaolataga a le Atua mo Noa, na manao le Atua a fia ola Noa, e tatau ona tigaina Noa. E tatau ona usitai Noa. E tatau foi ona faia e le Atua, e faia e Noa le mea la e na faatonu mai ai e le Atua, ina ia faaolaina, ina ia faaolaina o ia ma lona aiga. O i la e te maua i le tala ia Noa, 120 tausaga na fau ai e Noa le vaa. 120 tausaga o faaui e le Atua Noa, ma tofotofoina e le Atua Noa ina ia fau le vaa. 120 tausaga na onosai ai Noa, na ui ai Noa i tiga, e le faigofie. Ae na usitai Noa, seia oo na faataunuuina e Noa le upu a le Atua. Fai mai le fuaiupu e 22 lea na ou faitauina, fai mai na faia foi e Noa mea na poloai atu ai le Atua ia te ia, sa faapea lava ona faia. Ana le usitai Noa ma fai le faaolataga na faatonu ai e le Atua, na ui ai tiga, na ui ai tausaga e 120, e le mafai ona maua e Noa le manuia. Fano uma le lalolagi tuai, ae faaolaina Noa ma lona aiga. O le faaolataga lona lua, po o le tagata lona lua e te maua i le Kenese o lona mataupu e 12 o lona fuaiupu e 2. O le folafolaga a le Atua na folafola ia Aperamo, ma faatonu ai e le Atua Aperamo. Kenese 12 o lona fuaiupu e 2, ou te faia oe ma nuu tele, ou te faamanuia foi ia te oe, ou te matua faamamaluina foi lou igoa, e manuia foi oe. O le folafolaga a le Atua, lea na faamanuia ai le Atua ia Aperamo. Ae te matauina a ona e suesueina le tala ia Aperamo, na usitai Aperamo, ma alu Aperamo, e le iloa e Aperamo po o fea le mea e alu i ai. E le o se malaga filemu, e le o se mea faigofie, o ala foi na ui ai Aperamo na fetaiai ma tiga ma faigata, na fetaiai ma oge, na fetaiai ma tupu, ma malo sa taumafai e faaumatia ia le ola o Aperamo. Ae na usitai Aperamo, ma talitonu Aperamo i le faatonuga a le Atua. Fai mai le Atua, ou te faamanuia foi ia te oe, ma ou faia oe ma nuu e tele. Te mauaina le tala, e oti Aperamo, na o Isaako, tasi le tama na whanau, ese ai Isamaeli, le tama a le fafine pologa. Ae na oti Aperamo, e le iloa e Aperamo le nuu tele, lea na folafolaina. A i le aumai ai ia te i tatou, ina ia mafai ona tatou iloa, a ona e talitonu i le Atua, a ona e faatuatua i le Atua ma lafoai lou soifua i le Atua, e pule ai le Atua, e te le toe foi, e te usitai lava i le finagalo o le Atua ma e faia le finagalo o le Atua. Po o a lava, pe te vaai le lelei pe te le vaai le lelei, a o le ola faatuatua lena, ma le manaoga lena o le Atua i ona tagata, ina ia matua 100% le lafoai atu o latou ola e auauna ai ma usiusitai ai ia te ia. O le isi vaega lona tolu, ma e te maitauina mai ai le taua o mea uma na ui mai ai tagata o Tusi Paia, o mea foi na lea manao le Atua e faaui ai tatou, ina ia aumai ia te i tatou le lesona taua ma tatou iloa ai, o le Atua o le feagaiga tuai, o le Atua o Isaraelu, o le Atua foi lena o tatou lea, o le Atua lena e tasi, lea o lo o tatou auauna ai, o le Atua lea na folafola i tagata o Tusi Paia, ma tupulaga ua mavae, o le Atua foi lena o lo o folafola mai mo i tatou ma le tatou tupulaga, seia oo i le aso e afio mai ai Iesu. I le Esoto la e 3, a lona fuaiupu e 8, O lenei ua ou alu ifo, ou te laveai mai ia te i latou ai lima o Aikupito, ma ou aveina ae i latou ai lea nuu, i le nuu lelei ma le lautele, o le nuu e tafe ai le suasusu ma le meli. O le folafolaga lea a le Atua, lea ua faataunuuina, ina ia aveese mai Isaraelu, a o pologa i totonu o Aikupito. Fa mai lea o le Atua, fa mai le upu a le Tusi Paia pe fa mai le fetalaiga a le Atua, fa mai ou te alu ifo ou te laveai mai ia te i latou, ai lima o Aikupito. Ae e te mauaina foi le tala ma le tala faasolopito o le o ese mai o Isaraelu mai Aikupito ma o atu i le nuu o Kanana. 40 tausaga o faaui e le Atua i le vao. 40 tausaga e le o se malaga faigofie. Sa fia ai, sa fia inu. Ae fa mai le Atua ou te afia, ou te alu ifo, ou te laveai ia te i latou. E ui ana fa mai le Tusi Paia ou te alu ae, ou te laveai ia te i latou ai lima. Ae le i manao le Atua e sii mai, ma sapai mai ma tuu i totonu o Aikupito, sorry, i totonu o Kanana, ina ua aveese mai Aikupito. Ae na manao le Atua, e ui ana o faatasi ma le Atua, o le ata o le ao faaniutu ma le afi faaniutu. Sa muamua ai le Atua ma mulimuli ai le Atua ia Isaraelu. E ui ana malaga faatasi ma le Atua, ae na faaui e le Atua, ma tofotofo e le Atua, ma tuu atu e le Atua mea tiga e faaui ai, ina ia iloa e Isaraelu talitonu i le Atua. Lae latou te savavali ma le Atua. Fa mai lea o le Deuteronome e 8 fuaiupu e 2. O le mea lea lea na manao ai le Atua ia Isaraelu. Ia e manatua le ala uma lava na taitaina mai ai oe e Ieova lou Atua i ia tausaga e 40 i le vao. Ia, ina ia na faatigaina oe. Amene. E le o se malaga faigofie. Ae fa mai le Atua ina ia faatigaina oe, ma tofotofo ai ia te oe, e iloa ai mea o i lou loto, pe e te tausiusi au poloaiga, pe leai. O le mea foi lena lea manao le Atua i le lesona i le taeao lenei, ma le feau mo i tatou i lenei Sapati. E manao le Atua ina ia galulue mea uma. O a mea e faaui ai tatou e le Atua, ae manao le Atua ia galulue mea uma. E manao le Atua e tofotofo o tatou loto, po ua faamaoni o tatou loto i le Atua, po ua 100% le talitonu o tatou loto o lo o tatou savavali faatasi ma le Atua. 100% o tatou loto i le ekalesia ma le upu moni, ma le feau lea ua aumai e le Atua, o le feau mulimuli. Ae le i afio mai Iesu, e manao le Atua i tagata e alolofa faamaoni ia te ia. E manao le Atua e faaaogaina tagata mo lona finagalo, o tagata ua tuuina atu atoa o latou loto. E le gata o le loto e auauna ai i le Atua, ma le loto e usitai ai i le Atua ma lona finagalo. O le vaega lona tolu o le lesona i le taeao lenei, o ala uma o le Atua ua faaalia ai lona alofa. O ala uma o le Atua e faaalia ai lona alofa. E i ai taimi tatou te tuuaina ai le Atua, pe a ona tele mea tiga e faaui ai tatou. Ae o le lesona i Sapati lenei, ia e manatua o mea uma, o ala uma lea e faaui ai tatou e le Atua, e faaalia ai le alofa o le Atua. E le mafai ona aveeseina mai ai le alofa o le Atua ma le tausiga a le Atua ma le aao o le Atua. E ui lava na tiga, a o lo o i ai le aao o le Atua i luga ia te i latou e alolofa ia te ia. E le tusi o Malaki muamua lona fuaiupu e 2, fai mai le nuu o le Atua, ma tuuaiga a le nuu o le Atua ua tuuai ai le Atua, tuuaina ai le Atua. Fai mai le Atua, ua ou alofa atu ia te outou, ua fetalai mai ai Ieova. Aua outou fai mai, ua e alofa mai ia i matou i ni a? O tagata ua alofa i ai le Atua, a o tagata na o le latou vaai ua na o mea le lelei. Ona manatu lea ua le alofa le Atua. Manatu lea o le Atua ua le lelei le Atua ma toasa le Atua. Fai mai lea o mafaufau o tagata, a o mafaufau ia o tagata, latou te le o talitonu i le Atua po o tagata e masalosalo i le Atua. Fai mai le latou faamatalaga, ua e alofa mai ia te i matou i ni a? E mafua ona tatou masalosalo i le Atua, o lo tatou le iloa lelei o le alofa o lo o alofa mai ai le Atua ia te i tatou. Ou te manao e faavave ona faatepa oe i mea lelei ua uma ona faia ma ua uma ona saunia e le Atua mo i tatou. Na e tele taimi na o mea leaga tatou te vaai ai, mea ia e faaui ai tatou e le Atua. Ae le o mafai ona tatou iloa le lelei ma le tele o le alofa lea e manao le Atua e faailoa ia te i tatou. A ona e faitau mai lalo i le fuaiupu e 29 o le Roma le 8 lea e maua mai ai le tatou mau autu o le tatou lesona i le Sapati lenei. A e faitau le fuaiupu e 29 ma le fuaiupu e 30, o i ua e vaai i ai, o i ma tatou iloa ai le moni o le alofa o le Atua ma le faamaoni o le alofa o le Atua ia te i tatou, ma lana valaau mo tatou tagata faatauvaa, mo tatou tagata leaga, mo tatou tagata agasala. Lea la e silasila i ai, fai mai, auā o e ua silafia e ia anamua, na ia tofia anamua foi, ia foliga i latou i le alo, ia avea ma ulumatua o le auuso e toatele. Ona fai mai lea o le fuaiupu e 30, o e na tofia anamua, ua valaauina foi i latou e ia. O e ua valaauina, ua tauamiotonuina foi i latou e ia. O e ua tauamiotonuina ia, ua faamanuiaina foi i latou e ia. O le mea lena, po o le alofa lena, e tatau ona tatou iloa. E ui lava na faaui tatou e le Atua i tiga ma mea le lelei pe a tatou vaai ai faale-mafaufau, ona ua tatou le talitonu i le Atua. Ae ou te manao e toto i lou loto i le taeao lenei, o ala uma e faaui ai tatou e le Atua, o lo o i ai le alofa o le Atua. E manao le Atua ia faaolaina i tatou. O tiga ma mafatiaga tatou te iloa ai le suamalie o le ola e faavavau ua uma ona saunia e le Atua e ala i lona alo o Iesu Keriso. O e na tofia ua valaauina, o e ua valaauina ua tauamiotonuina, o e ua tauamiotonuina i le toto o Iesu Keriso, ua faamanuiaina foi i latou e ia. Ua i ai le faamoemoe e ola ma soifua i le lalolagi, a ua i ai le faamoemoe i le ola e faavavau. E faapefea na tatou alofa i le Atua? E lua vaega taua, te manao i le vaega. E faapefea na tatou alofa i le Atua? O le usitai e iloa ai lou alofa i le Atua. A ona e usitai i le Atua, ona e filifili lea, o a mea e te faaui ai tatou e le Atua, o a mea o lo o fesalavei, o a mea o lo o faatali mai o tatou ala ma le tatou savaliga mo le ola e faavavau, tatou te filifili a tatou te usitai i le Atua. O le usitai foi e mafai ai ona valaauina oe ma au mo le finagalo o le Atua. O le usitai e iloa ai le alofa, lo tatou alofa i le Atua, ma e o le usitai e mafua ai ona faaaogaina lou soifua ma lou ola e le Atua. Epera 5 a lona fuaiupu e 8. E ui lava o ia o le alo, a o mea sa tiga ai o ia, na aoaoina ai o ia ia usiusitai. Toatele tagata i totonu o le ekalesia, toatele tagata i totonu o le upu moni, o tagata e fia ola, ae le fia usitai. O tagata e fia maua ma fia vaai le manuia o le Atua, ae le fia tigaina. O tagata e fia ola i le ola e faavavau, ae vave ona loto vaivai. E leai se loto e auauna ai ma faamalosi ai mo le Atua. O tagata ua iloa lelei le finagalo o le Atua, ae le fia tigaina. E le fia auauna, e le fia galue. O tagata foi e iloa le finagalo o le Atua, a o tagata e vave a ona faavaivai pe a fetaiai ma tofotofoga ma mea tiga o le galuega a le Atua. O le vaega mulimuli o le feau o le lesona i le Sapati lenei, o mea le lelei e mavae, a o le manuia e tumau. O mea le lelei e mavae, a o le manuia e tumau. 2 Korinito e 4 fuaiupu e 16. O le mea lea matou te le faavaivai ai. Auā e ui lava ina tauauina uma lo matou tagata i fafo, ua faafouina lea i totonu i le aso ma le aso. A ona e malamalama i le aao ma le taitaiga a le Atua i lou soifua ma lou ola, ma e malamalama i le upu a le Atua, e le na o mea lelei e manao le Atua e faaui ai tatou. A ua aumai e le Atua ma mea le lelei ma mea tiga, ina ia tofotofoina ma aoaoina i tatou, ina ia tatou tumau i le upu moni. Ia tatou le fefe ave le feau na valaauina ai tatou, ma le galuega na tofia ai lou soifua ma lo matou ola. Na tatou faapea ifo faatasi lea ma le aposetolo o Paulo, o le mea lea matou te le faavaivai ai. Auā e ui ana tauauina uma le tagata i fafo, a o totonu, o totonu lea e manao le Atua, lea e silasila i ai le Atua, ma o le ki lea o le loto o le tagata, a ona mau le faatuatua ma mau le talitonu i le Atua ma lona valaauina mai le Atua, e le faavaivai. 2 Korinito e 4 fuaiupu e 17. Auā o lo matou puapuagā mamasagia ma le vave mavae, e tupu mai ai mo i matou le manuia mamafa, e matuā silisili ese lava ma le faavavau. A ona faatusatusaina, pe a ona fuatia mea ia e tele taimi tatou te tau faavaivai ai i totonu o le galuega a le Atua. Fai mai le upu a le Tusi Paia, o puapuagā mamasagia ma le vave mavae. Pe a ona faatusatusaina i le manuia lea, lea o loo galue ma taumafai le Atua e faailoa ma faaalia ia te i tatou mea lelei o loo galue ai le Atua, ina ia faaalia mea lelei na, le manuia mamafa lena, le manuia lena e matuā silisili ese, le manuia e faavavau o loo faatali mai ma le Atua i le lagi ma le ola e faavavau. Muamua Petero muamua fuaiupu e 6. O lea ua outou olioli ai, e ui lava ona faanoanoa outou i nai aso nei, pe afai e tatau ai i tofotofoga eseese. Faaui a na o sina taimi. Le aiga, le ekalesia, le nuu, o le Atua i lenei taeao ma le lesona i lenei taeao, e ui ana i ai taimi tatou te ui ai ma tatou faanoanoa ai mea tiga. O le galuega ma le valaau a le Atua ia te i tatou. Ae na o sina taimi. A ua lata le aso, ua le o toe umi, ua le o toe iai ni aso. Ona ta lea o le taimi a le Atua ma le aso e matala ai le lagi, ae afio mai le Atua e taui taitoatasi ia te i tatou. Deuteronome 29 o le fuaiupu e 5. Na ou taitaiina foi outou i le vao i tausaga e 40. Ua le pala outou ofu, na ofu ai. Ua le pala foi outou seevae, i o outou vae. Te manao e faatepa i tatou i le taeao lenei, i le alofa o le Atua. O loo taumafai ai le Atua ina ia faalia ana faamanuiaga, lona alofa, e ala i lana taitaiga i lou soifua ma lo tatou ola. A i ai se taimi e te tau faavaivai ai, a i ai se taimi e te tau muimui ai i totonu o le galuega a le Atua, e pei o le autū o lenei vaiaso, lea o loo tatou faasolo mai ai, lea ua mavae atu. O loo aoao i tatou ina ia aua ne i o tatou muimui. A i ai se taimi e te tau muimui ai i totonu o le galuega a le Atua, ua amata ona galo ia te oe le aao ma le taitaiga a le Atua, ma mea lelei ma le alofa o le Atua. O loo taumafai le Atua e faavaai ma faailoa i totonu o lana galuega, ma totonu o ona tagata, o tagata o e alolofa atu ia te ia. Peia o le feagaiga tuai, peia o folafolaga a le Atua ma promises a le Atua i le feagaiga tuai, e faapena foi folafolaga a le Atua mo lou soifua ma lana ekalesia. E ui ana faaui i tatou i le vao, e ui ana faaui i tatou e le Atua i tausaga e tele, i tiga ma mafatiaga, a o loo i ai foi le aao o le Atua, i ai foi le alofa o le Atua ma le taitaiga a le Atua, ina ia tatou iloa, ola e faalagolago, ola e tuuina atu, tatou te auauna ai, e pule le Atua. Aua e poto le Atua. O a mea e faaui ai tatou e le Atua, e silafia e le Atua, o mea na tatou te manuia ai. Roma lona mataupu e 8, fuaiupu e 28, ma le mau autū o le lesona i le taeao lenei. Ua outou iloa foi e galulue faatasi mea uma, e lelei ai i latou uma o e alofa atu i le Atua, o e ua valaauina i lona finagalo alofa. Fai mai o le autū o le lesona i le taeao lenei, ia tatou talia mea uma e faaui ai tatou e le Atua, auā e alofa le Atua ia te i tatou. Faamanuia le Atua i lau faafofoga, ma alofa le Atua faalautele e ala i le lesona ma le suesueina o lana afioga i lenei taeao. Pai atu ai lou finagalo, ma tatala ai lou finagalo, ina ia tatou iloa lelei le alofa o le Atua ia te i tatou. Ona o le suafa o Iesu. Amene. Aso 7, Samoa Tutoatasi, a o e faafofoga mai lenei taeao i tuafā o le lalolagi, o le tatou lesona lena lenei taeao. E i ai le talitonuga ua faamalieina lou finagalo ma o tatou agaga i lenei taeao e ala i le lesona matagofie lena ua e faafofoga ma e faalogo ai, auala i lana auauga i lenei taeao. Faamanuia tele le Atua i lau saili ma lou suesue ina ia faatumu ai pea lo tatou ola faaleagaga, a o tatou faatalitali i le toe afio mai o le tatou Alii Faaola. Faamanuia le Atua i lana auauna na auala mai ai lenei lesona matagofie mo i tatou uma i lenei taeao. I le suafa manumalo o Iesu Keriso. Amene. Taimi nei, valaau atu ai foi ma le tatou aufaipese mo le tatou pese faaiu o le tatou lesona. Faafetai. Ia tautala atu a malanga i luga, le tala i le olataga. Tatou pepese i lona alofa tele mai, le tala i le olataga. Tala pea, tala pea, inu afa salala. Tala pea, tala pea, inu afa salala. Na te fatutuina o e ua pau, le tala i le olataga. E ati lona alofa i le mea pogisa, le tala i le olataga. Tala pea, tala pea, inu afa salala. Tala pea, tala pea, inu afa salala. Tatou pepese ai i le na taua e lelei, le tala i le olataga. Tatou pepese ai pe a fetaui ma maile, le tala i le olataga. Tala pea, tala pea, inu afa salala. Tala pea, tala pea, inu afa salala. E le mataua e kitara a le aupaia, le tala i le olataga. Ia alalaga ma le fiafia e failoa, le tala i le olataga. Tala pea, tala pea, inu afa salala. Tala pea, tala pea, inu afa salala. Lo matou Tamae o i le lagi, faafetai i le matagofie o au afioga. O au afioga ia a matou malamalama i ai, ona le mafai lea ona faaseseina i matou e aua le pogisa, aemaise foi o togafiti a le tiapolo, e aveesea ai le Atua lo matou fiafia e auauna ma matou tumau i lau upu moni. Faamanuia le Atua i le faafofoga a lou nuu. Faamanuia i sauniga o lo o mulimuli mai, ia foi atu lava ia te oe le viiga, nei seia oo i le faavavau, e faavavau lava. Amene. Lord. Gracious Heavenly Father, this morning as we come to the most holy place, we come with open arms, open hearts, and humbleness. Lord, tatala mai le langi, fa'avanoa mai lo agaga sa ua avea ma fesoasoani i lenei taeao. Mafai ai na mamalu ma paia lenei sauniga, o le mea sili le paia lou faifitafa'i. Faamanuia mai, faapaia mai, faamagalo mai i lenei taeao, ona o Iesu ua ole ma matou faafetai atu ai. Amene. O lea tatou tapuai atu i le Atua, suafa o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Le lalolagi uma e, ia outou alalaga atu i le Atua, ia outou pepese atu i lona suafa mamalu, ia mamalu ia te outou lona viiga. O mai ia, ia outou matamata i galuega a le Atua, e matautia mea ua na faia i le fanau a tagata. E lelei o le tatou faamanu, ma tatou faafetaia le Atua, auā o lona alofa ma lona agalelei, ua mafai e lenei taeao ona tatou laumua fesilasilafa'i i lona agalelei ma lona faamaoni. E manatu lenei taeao, e avea i lou leo lenei taeao, fai ma fofoga o lana auauna taitai Matagaluega ia Aua Matagi, Feau ma le Faletua, ae tainane le susuga ia Pastor Maiava ma le Faletua, Pastor Suisala ma le Faletua, ma le Matagaluega a le SCVD, tonu o Melipone nei, e tuu atu ai le aao o le faatalofa, o le aao maualuga o faafeiloaiga i le tatou galuega aoao i lenei taeao. Ona ou fiafia lea lenei Sapati ou te faapea atu, talofa, talofa lava. E faamua mea uma ona faatalofa lau susuga i le Taitai Aoao, Pastor Ala i Moana, Willie Papu, maise o le faletua ma le nofo alo lenei Sapati. Malo le tau, malo le faatoatoa le galuega a le matai. E i ai lava le manatu ma le faamoemoe o lo o maualuga le soifua manuia e ala i le tausiga aoalofa a lo tatou matai. Ma o le tatalo foi lea le galuega aoao, ia alofa le Atua, ia faaopoopo pea ni tausaga se tele o le soifua i lau susuga e tutu ai pea le foe, taitai le galuega a Samoa Tutoatasi i le lalolagi. Faamanuia le Atua i lau susuga i le Taitai, ia aemaise o le faletua ma le nofo alo i lenei Sapati. Fiafia le agaga lenei taeao, faatalofa atu ma le agaga fiafia i lenei Sapati. Faatalofa i sui o le Komiti, lau susuga i le ao tusitusi o le teuoloa o le tatou galuega, lau susuga Pastor Papali'i Afeta Masepau ma le faletua, ia tainane lau susuga Pastor Uitualagi ma le faletua ma le nofo alo lenei taeao. Fiafia le agaga, faatalofa atu i lenei Sapati paia o lo tatou matai. Faamalo le tau, faamalo le finau le galuega a le matai, na valaauina ai lo outou soifua. Faatalofa atu foi ia i le aoa pasta o le tatou galuega aoao, ma o outou faletua o taitai Matagaluega e fia i so o se tafa lenei kelope, faletua ma aiga lenei Sapati. Fiafia le agaga e faatalofa ia outou susuga i lenei taeao. E le gata i lea, ia, o le aufaigaluega nofo i faafeagaiga ma faletua, ia ae tainane ia o aoao, ia ma TMI lenei taeao. Fiafia le agaga e faatalofa ma le agaga fiafia i lenei Sapati. E gata i lea le faagaloina ia faafeagaiga malolo ma faletua malolo o le tatou galuega. Fiafia le agaga e faatalofa i lenei Sapati, alofagia le Atua, ia maua lo outou soifua manuia, ia aua lava le galuega na valaauina ai i tatou e lo tatou Matai. Gata i lea, ia faatalofa i susuga i taitai toeaina o Matagaluega e fia o le galuega aoao, o le vasega o toeaiina ma outou faletua, se faamalo a le tau, faamalo le tutu i autafa o le aufaigaluega, ia o lo o manuia le tatou galuega i so o se tafa o lenei kelope. Fiafia le agaga lenei taeao, faatalofa atu ma le agaga fiafia ia te outou lenei Sapati. Ia le faagaloina foi le tatou faatamā o le galuega, lau susuga Sauaina Eliu ma le faletua ma le aiga lenei taeao. Fiafia lava le agaga, faatalofa atu ma le agaga fiafia lenei Sapati. Ia faatalofa foi tiakono i vaega lua, ia aemaise lava le malosi o le galuega nai outou alo ma nai a tatou fanau lenei Sapati. Fiafia le agaga, faatalofa atu ma le agaga fiafia ia te outou. Ia le faagaloina nai o tatou matua, tamā ma tinā matutua o le galuega, ia o lo outou faia le faiva, o lo outou tu'i a le papa, tuvu atu i le Atua ma tuvaina le galuega aoao, aua lava se manuia o le galuega. Fiafia le agaga, faatalofa atu ia te outou lenei Sapati. E le faagaloina nai o tatou uso a Malo, fea lava se tafa o e maua faafofoga mai ai lenei sauniga lenei taeao. Fiafia le agaga lenei taeao, faatalofa ia te outou lenei Sapati. Tau ai nei e i ai faamanuiaga a lo tatou Matai e ala i lenei sauniga i la outou faafofoga ma le tatou faalogo, aua se upu mai lana Afioga, to matauina ai lo outou soifua, ia aemaise o lo tatou ola e faatauvaa. Peitai ou te le malaga loa, fiafia lenei taeao e faailoa, ia le o le a tu le foe lenei Sapati, na avea ma fofoga o le lagi lenei Sapati, aua se upu mo lana galuega aoao o lo o faatali lenei taeao. Ia, le susuga ia Pastor Auimatagi Feau, o ia lea la avea ma fofoga o le Atua lenei Sapati, tau ina ia faamanuia le Atua i lau susuga, fiafia e faatalofa i lau susuga i le Taitai, alofagia e le Atua, tautoalua ma lau fofoga lenei taeao, ina ia mafai ona manino le uiga moni o Afioga le tatou Matai, saunia ai pea o tatou tagata mo galuega lelei uma lava. Faamanuia le Atua i lau faafofoga lenei Sapati, o le a tatou tutulai faatasi ma talaina lenei sauniga i lona viiga, 7 le pese fou, 5 i le pese tuai. Valaau atu ma le faaaloalo le mamalu o le tatou Matagaluega, o le a tatou saili i le Atua i le tatalo. Lo matou Tama e o i le lagi, Ia paia o lou suafa, ma ia oo mai lou malo e pei ona faia i le lagi. Lenei taeao faasifo o lou nuu i lenei taeao. Ma matou faapea atu viia lau afio e faavavau e faavavau lava. Lenei taeao ua matou punou atu i ou luma, faailoa lo matou ava ma lo matou mata'u ia te oe i lenei taeao. E ala i le Sapati paia o lau afio ua matou tini taunuu mai ai i lenei taeao. Faafetai i le Atua i le avanoa ua matou maua. Ua mafai ai ona matou faataunuuina o sauniga paia o lau afio, a o sila mai mua o le lalolagi atoa i lenei Sapati. Matou te faanonomanu atu i lau afio i lenei taeao. Faapei lava o le aila e naunau i le vaitafe, e faapena le naunau o matou loto i lau afio. A o ai ea o le a matou o i ai lo matou Atua? E leai se Atua e sili ia te oe o le Atua Silisili Ese. Ae faafetai i le Atua i lenei taeao fou, ua mafai ai ona matou omai e faataunuu sauniga paia o lau afio. Matou tatalo i lenei taeao lo matou Atua, le lalolagi atoa o lo o sili ma oo mai lenei taeao, a o matou feagai ma sauniga paia i lenei Sapati. Matou tatalo i lenei taeao, faamanuia i lau auauna Taitai Aoao ia Pastor Willie ma le faletua, aemaise le aufaigaluega a le Atua o Taitai Matagaluega o le lalolagi atoa, aemaise le loaloa o le aufaigaluega. Matou tatalo i lenei taeao, faamanuia i toe Iutaia o matou galuega Samoa Tutoatasi i lenei taeao. Ua e silafia o matou loto le Atua, ua matou i ai i le taimi ua sili ona puupuu ma saasaa i lenei vaitaimi ua matou i ai. A o le matou olega i lau afio i lenei taeao, ia e alofa le Atua faauu ia te matou i le mana o lau afio. O lau auauna o le a tulai i lenei taeao e fulafulaina lau afioga. O ia lea ua e tusi aao i ai le Atua i lenei taeao, ia alu ma le mana le feau o matou Atua. A o faafofoga le lalolagi atoa le Atua, o se alo finagalo mo i matou. Matou tatalo lenei taeao, e le mafai ona faagaloina nai a matou tinā ao sinasina o si a matou Matagaluega i lenei taeao, aemaise le lalolagi atoa. Faamanuia le Atua i tinā malolo, o au auauna malolo le Atua, ua malolo mai mai lau galuega, ia tofusia i matou e ala i ou faamanuiaga. Lenei taeao ua matou o atu i ou luma lenei taeao, o ai ea i matou ua e manatu mai ai. Ae faafetai i le Atua i lou agalelei, faafetai i lou alofa ia te matou, mafai ai ona matou maua lenei avanoa matou tapuai sauloto ia te oe. Lenei taeao matou valaau atu ma le agaga maualalo, faamolemole faamagalo i matou. Afai o i ai so matou sese, ua i ai se upu ua le tautamalii i lau faafofoga ia te matou i lenei taeao, alofa faamagalo i matou le Atua. O le matou tatalo lea ma le olega e ala atu i lou lava suafa, Iesu Keriso ua matou ole matou valaau atu ai. Amene. Mafuta mai. Taimi foi nei o tatou taulaga ma sefuluai i lenei taeao. Pe faoa e le tagata mea a le Atua, a outou ua outou faoa au mea, a ua outou fai mai ni a ea au mea ua matou faoa. Ua outou faoa mea e sefuluai ai a outou mea atoa ma taulaga. Ua matuā faafanoina outou i le nuu uma lava, auā ua outou faoa au mea. Ina aumaia mea e sefuluai ia outou mea uma lava i le fale e tuu ai mea, ina ia i ai meaai i lou fale, ma ia outou tofotofo mai ia te au lenei mea, ua fetalai mai ai Ieova o au, pe ou te le toeina pupune le lagi ma outou, ma sasaa atu le manuia ma outou, ina seia silisili ona tele. O lenei lalolagi ma mea o lo o tumu ai, o la lau afio lea. Le Atua, faafetai tele lava i lou alofa ma lou agalelei i lenei vaiaso, i au faamanuiaga sa e sasaa i luga o lau galuega aoao. Lea ua matou toe faafoi atu ai tupe i lenei Sapati, o le sefuluai e ala mai ai faamanuiaga faatasi ma le taulaga. Matou te foai atu ma le fiafia o matou loto, matou te alolofa atu ai ia te oe. Le Atua faafofoga tatalo e, e ui lava na itiiti nei faatau nei tupe, ae le taitai ona tusa ma le taulaga na e osia ma matou. Ae taulia o se mea e iloga ai lo matou fiavii ma faafetai i lau afio. Na matou au lea Tama Paia e, faapaia i nei taulaga, faamanuia i latou, faaaoga mo lau galuega. Viia ai o Iesu e faavavau, viia ai o Iesu e faavavau lava. Amen. Ae le i tatalaina le Afioga Paia a le Atua i lenei taeao, ona oo mai lou ao, o le a ou taitaiina i tatou i se tatalo. Lo matou Tama e o i le lagi, faafetai tele lava Tama e i lou alofa, faafetai i lou agalelei. O le a matou sauni matou te faitau i lau Afioga Paia i lenei taeao. O lau Tusi Paia e aoga e aoao, e aoai, e faatonu ai i matou, seia matou popoto ai i le amiotonu a lau afio. Ona matou ole lea i lau afio i lenei taeao, seia e faamanuia mai la matou faitau, i lou lava suafa Iesu ua matou ole ma tatalo atu ai nei. Amene. O te tusi o le a maua ai le tatou tusi faitau i lenei taeao, ua maua lea i le Iakopo mataupu muamua, fuaiupu e 12, seia faagata mai i le fuaiupu e 18. Iakopo muamua, 12, seia faagata mai i le fuaiupu e 18. A ua maua, o le a ou faitauina. Amuia le tagata o le onosai i le faaosoosoga, auā a uma ona tofotofoina e maua e ia le pale o le ola. Ua folafolaina mai e le Alii i e alolofa atu ia te ia. A faaosoosoina se tasi, aua le faapea, ua faaosoosoina a'u mai le Atua, auā e lē mafai ona faaosoosoina o le Atua i mea leaga. E le faaosooso atu foi o ia i se tasi. Aua taitasi ma faaosoosoina, pe a tosina mailei i lona lava tuinanau. Pe a to le tuinanau ona fanau mai ai lea o le agasala. A matua le agasala ona fanaua mai ai lea o le oti. O uso pele, aua ne i sesē outou. O mea lelei uma e foai fuaina mai, atoa ma mea alofa uma e atoatoa ona lelei, mai luga lava ia. E alu ifo mai le Tamā o malamalama, e le o ia te ia se mea faaletumau, po o sina liliu itiiti. O lona finagalo na fanau ai i tatou i le upu moni, ina ia fai i tatou ma faapolopolo o ana lava mea na fai. Faamanuia le Atua i le faitauina o Lana Afioga Paia i lenei taeao. Ia ma o le itula faapitoa la lenei o le a e faafofoga mai, o le a saunia e le aufaigaluega ia o le Ekalesia ia po o le Matagaluega i Central Victoria ia le isi faapitoa i lenei taeao. Faafetai. Ia. Talitonu ua uma ona avatu le faatalofa i le mamalu ma le paia o le tatou galuega, po o le Ekalesia Paia o le Atua SISTEC le lalolagi. Ia, malo lava le soifua manuia. Ae na o lou faapea atu, o lo o molimoli atu alofaaga i lenei Matagaluega o le SCVD, po o le SISTEC Central Victoria Division, mo le tatou galuega aoao i lenei Sapati. Lau susuga i le Taitai Aoao ia Pastor Willie Papu, Faletua ia Diana le Nofoalo, ia aemaise la outou ofisa, ia aemaise Matagaluega fia o lo o momoli atu alofaaga lenei Matagaluega. Lenei taeao o le a ou faia le tatou tatalo. Tama o le lagi, ua matou oo i le mea sili ona paia lou fale fetāfai. Matou te fia faalogologo po o se a lou finagalo mo i matou i lenei taeao. Paga lea le tagata vaivai ma le faatauvaa. Ua na o le efuefu o le eleele, mafuta mai le Atua e. Mafuta foi i le latou faafofoga lenei taeao, ia au ma le mana mea uma le Atua e, ona o oe Iesu. Amene. E maua le tatou matua po o le mau autu o le tatou lauga i lenei Sapati, e maua le faaaliga mataupu e tolu a lona fuaiupu 11. Faaaliga mataupu e tolu a lona fuaiupu 11 e faapea, Faauta ou te vave alu atu, ia e taofi mau i le mea ua ia te oe, ne i avea se tasi lou pale. Revelation 3 verse 11, I am coming soon. Hold on to what you have so that no one will take your crown. Fai mai le autu i lenei taeao, po o le matua o le lauga, faauta ou te vave alu atu. O lo o faamatala Iesu ou te vave alu atu. Ona fai mai laia, ia e taofi mau i le mea o ia te oe, ne i avea se tasi lou pale. Ua fautuaina le lauga i lenei Sapati, taofi mau iā Iesu. Hold fast to Jesus. Taofi mau iā Iesu. O le a le taua o le taofi mau iā Iesu? E foliga mai le mau lea, le mau autu, fai mai taofi mau ne i avea se tasi lou pale, e foliga mai e i ai le fili, e i ai le tasi o lo o lamatia lou soifua ma tatou ola, o lo o tautala i le olaga faaleagaga, lou pale mo le lagi ma le ola e faavavau. Se silasila i le Eperu 3 fuaiupu e 6. Eperu mataupu e 3 fuaiupu e 6. Peitai ane o Keriso, o le alo ia e pule i lona lava aiga, o lona aiga i tatou, pe afai tatou te taofi mau, taofi mau le a? I le faamalosi ma le mitamita i le faamoemoe seia oo le gataaga. Amen. O le taofi mau lea iā Iesu e taua, ona e taofi mau iā Iesu, ona e taofi mau lea i lona faamalosi mai ma mitamita le faamoemoe seia oo le gataaga. Taua ia le feau i le la Sapati na aumai le Taitai Aoao. Ina ia mafai ona aotauina tatou o lo o faatalitali mo le aso lea. O upu faamalosi, o upu tatou te taofi mau ai. Aisea, e i ai se taua, ae le taofi mau iā Iesu, Alii e, e afio mai Iesu o ta le sauni. Ioe, I le tusi a Mataio 24 o lo o faamatala mai i ina, faapei ona po Noa, faapena ona sau le atalii o le tagata. Fia 100,000 tagata na galulue i le vaa, ae na o le 8 na faaolaina. Ne i te i ua ta mitamita o lo o ta i ai le galuega a le Atua, le Ekalesia a le Atua, ai paga, ta te galulue le vaa, ae le faaolaina taua le aso. Ona taua lea, lou taofi mau ia Iesu. I totonu o le Afioga i le Atua, e te lililo tusi o Iakopo, Iakopo mataupu muamua, a lona fuaiupu 12, Amuia le tagata o le onosai i faaosoosoga, auā ua uma ona tofotofoina e maua e ia le pale o le ola. Ua folafola mai e le Alii i e alolofa ia te ia. Amuia le tagata e onosai i faaosoosoga. Ona fai mai laia, auā ua uma ona tofotofoina. O ai na tofotofoina? O Iesu Keriso. A lea na tofotofo, a lea na alu atu Satani. Ua fiu ai Satani, ae na manumalo aisea? Na taofi mau Iesu Keriso i lona Tama. Ioane 10 fuaiupu 30, o maua ma le Tama ua tasi maua. Ma o le taua lena, lea ou te tau faamatala atu, e tofotofoina e le Atua i tatou, po o le tatou faatuatua, ina ia malosi ma onosai ma tatou tumau ai. E te faitau le Afioga i le Atua e tala e fia. E le tusi lava lea a Iakopo muamua mai le fuaiupu e 2 seia faaoo i le fuaiupu e 4. Fai mai a outou maua tofotofoga, se o le mea e fiafia tele ai. Tele tagata e le maua le lagi, ona e le mafai ona taofi mau ia Iesu Keriso. Te faitau le mau fai mai e tupu ai le onosai, e atoatoa ma sao ona lelei ai outou, e leai se mea mativa ai, e maua e ia le pale o le ola. Le Ekalesia le Atua, e te faitau le Tusi Paia o lo o i ai characters. There are characters in the Bible about people po o latou na taofi mau i le Atua, na manumalo. Tagata muamua te fia mai o Iosefa, te mau le Kenese 37. Seia oo le 39, na outou silafia tala ia Iosefa. Aga leaga ai ona uso fai ona ofu felanulanuai. Ae ala atu, he had jealous brothers, they chucked him in the hole. Ua togi le lua. Ua aga leaga ai ona uso i le agaleaga lea na oo ona faatau tagata nuu ese. O le mea moni lava sa tatau ona give up Iosefa. Peitai o le tala lea o lo o aumai, e ui ina agaleaga tagata o ana uso o lona toto ma aano, a sa le mafai na mumulu ese le taofi mau o Iosefa i le Atua. You know, o le ata sometimes ia tatou, e i ai taimi i totonu o lou aiga, lou ekalesia, lou Matagaluega, o a lava, e te lagona ua agaleaga mai tagata ia te oe, agaleaga mai tagata ia te au. Peitai manao Satani e te give up, mumulu lou faamoemoe po o lou faatuatua. Peitai o Iosefa lea na pipii, na taofi mau i le Atua. E lilo ia Iosefa, o lo o manao le Atua e train, ia aotauina o ia, e avea ia ma taitai o le nuu. Avea ia ma faaolataga i lona tamā ma lona aiga ma le nuu a le Atua. A pea mai so amene. Amen. E le ita e lona uso. Sa le ita e lona aiga. Aisea? na taofi moni i le Atua. Aperamo, another character. Fai mai o le tama o le faatuatua. Alu ave se taulaga, ua i ai le fafie, ua i ai le afi, ua i ai mea uma, ae leai se taulaga e fai ma taulaga mu. Se ona manino Aperamo o lona atalii lea o Isaako, o le a fai ai le taulaga. Sa se tau na mumulu na le faatuatua. Sa se tau na uma i nā. Sa tau na fesiligia le Atua. Ua taoto nei nei luga o le fata faitaulaga. Faapena tāua e tele o taimi. Te le iloa pe fia fata faitaulaga na tātou vaai ai ma tātou oo ai. Se mea matuia e tupu mai ia te oe, e tupu mai ia te au. Ua leai se faamoemoe. Ua fesiligia e le Atua pe aisea. Peitai le tala lea ia Aperamo, le tusi a Kenese 41, e te faitau le tala, e leai ma se fesiligia o Aperamo. He believed. He believed in God. Kenese lea 22, 1 i le 3, tala ia Aperamo lea, matuai mautinoa ma taofi mau Aperamo i lona toe tua soifua. Seia oo ina aumai le naifi, tulou, le upu ma le afi. Ua aumai le agaese o le a faapea ona oo lona lima le tama. Ae lagona le leo mai le lagi. Aperamo, Aperamo, aua ne i oo lou lima i le tama. Aua ne i oo lou lima i le tama. You see, sometimes we are in situations in life we do not know what to do. We start to question ourselves. We start to question the church. We start to question the Lord. And it seems like nothing makes sense. But like Abraham, he had faith in his God. He held, he wanted to hold on to his God because he knew the God he served was a God of faith, a God that can do miracles. And again he did so. Ua maua le povi peti e osi ai le taulaga, ae laveai lona atalii o Isaako. Iosefa, taofi mau. Aperame, Aperamo, taofi mau. A faapefea la Iopu? Na ou faitau le la vaiaso o le tala lea ia Iopu, o se tagata malie tele. Ae faitau le tusi lea Iopu, mataupu muamua. Fai mai ua omai atalii o le Atua ae sau ai ma Satani. Ae fai talanoaga, a fai mai le upu a le Atua i Satani, Satani o fea i ai? A fai mai Satani, na ou fealualuai i le lalolagi, na ou fesavaliai foi i le lalolagi. Na e tau ifo i lau auauna o Iopu. Oh, e leai. Ae a ou alu atu foi ia Iopu, ia ai foi la e tago e fesoasoani ia Iopu. Leai. Ua e tau ifo ia Iopu. Alu le hai ia Iopu. Pule a oe o mea fai ia Iopu ma lana aiga. Ae aua ne i aveesea lona ola. Iopu fai mai, o le tagata matuai tele lona onosai. Ioe, te maua le tusi o Iopu muamua, seia oo i le Iopu 42. Tofotofo lo Satani, Iopu 42, 12, 17. A o le mea matagofie te iloa i le tala lea. Faasiotia lana fanau. Tape uma lana lafu mamoe, la kamela, mea uma lava o lona tamaoaiga aveese uma. Leai ni fale, leai ni auauna. E oo si ona toalua ua faifai, se faifai ia Ieova, ae fai mai upu o Iopu, na tou sau le lavalava, ou te toe foi le lavalava. Ua papala le tino o Iopu, ae sa le mafai Iopu, le mafai na mumulu lona taofi i lona Atua. Ou te le iloa ia te oe i lenei taeao pe faapipii lou taofi ua fai mai le autu, taofi mau ia Iesu. Ou te le iloa ia te oe i lenei taeao pe faapena lou taofi i le Atua. Pe mau pei o Iosefa, pe mau pei o Aperamo, pe mau po o Iopu. A o lou tatalo ia te oe, lou tatalo le Atua, ia aumai ia te i tatou o loto sa i ai i auauna o le Atua. A pei o le ata lea lea tau aumai, ina ia e silafia lelei ai le taua, aua e tofotofoina e le Atua lo tatou faatuatua, ina ia malosi ma onosai ma tumau ai. E le o toe faigofie ni aso. Ua tatou oo aso o le iuga. Aso ua amata ona taunuu valuaga. Systech Worldwide. Leaga se mea pe afai tatou te pei o aso o Noa. Fau le galuega, fau le vaa, fau le vaa. Ae toe nofo ma tuitui le vaa ua fia alu totonu le vaa. Toe tangi mulimuli ua fia Noa, tatala le vaa. Ekalesia, o lou taimi lenei. Te le iloa pe oo mai le oti muamua pe leai. Na o le Atua silafia le mea lena. Taofi mau ia Iesu. E te faitau le Tito muamua fuaiupu 9. Tito muamua fuaiupu 9. O le taofi mau i le upu moni faapei ona aoaoina o ia, ina ia mafaia e ia ona apoapoai atu i le mataupu e ola ai, ma aoai atu i e finau mai. O le upu moni a Iesu, fai mai, taofi mau i le upu moni. Na outou silafia, e pei o se pitautau i le Sister tolu upu moni i le Tusi Paia. Iesu le upu moni. Ioane 14 fuaiupu 6, o au nei le ala, upu moni ma le ola. Lua, Tusi Paia o le upu moni. Ioane 17, 17. Faapaiaina lau Afioga o le upu moni lea. Ma le Salamo 119, 142, o Tulafono o le mea moni, po o le upu moni. Ona taua lea mo tatou, o le upu moni a Keriso e seetia ma alagaina ma faailoa tagata. Ina ia mafai foi latou ona taofi mau ia Iesu. E fa mea ou te fia aumaia i lenei taeao, faaiu ai le lauga. Muamua, taofi mau i mea lelei. Lea ua outou silasila i le lisi lea. Lua, taofi mau i le amiotonu. Tolu, taofi mau i le alofa ma le faamaoni. Ma lona fa, taofi mau i upu e aoaoina ai le Atua. O mea ia e fa o le a tatou o i ai, e te silasila ai, o mea ia e mafai ona e taofi ma atili ai ne e taofi mau ia Iesu. Muamua le Tesalonia 5 fuaiupu 21, saili lou mau. Ia tofotofo mea uma lava, a ia taofi mea lelei. Amen. Tofotofo mea uma, ae taofi mea lelei. O onopo nei, e manao Satani, na o mea leaga e te taofi ai. Ae vaai po o le a se mea lelei na fai i le isi 5 tausaga ua tuai, tuanai atu, e te fiu mafaufau. Ae a e mafaufau se mea leaga, e te iloa uma mea leaga mai ia le 2017, 2018, 2019, 2020, seia oo last year, the 2021. You're like a diary. You know everything that happened. Ah, oo mea lelei. Ooh, se ua galu ia te au. Mea muamua lou taofi a Iesu, taofi mau i mea lelei. Amen. Taofi mau i mea lelei. Maofo le loto i le tagata e sili lona taofi mea leaga i lo mea lelei. A o le manaoga a le Atua mo taua i lenei taeao o le Sapati, taofi mea lelei. O a mea lelei? A le Afioga i le Atua. A le Tusi Paia o mea lelei. Taofi mau ai. Upu o le Atua, taofi mau ai. Ina ia mafai ai ona ta taofi mau ia Iesu. Amen. Lua, taofi mau le amiotonu. Iopu 27 fuaiupu e 6. O te taofi mauina lau amiotonu. O te le tuua lava, e le faaleagaina au i lou loto i ou aso uma. And one interpretation that I read i le mau lea, le tasi faaliliuga, fai mai fai le mea sao. Taofi mau i le amiotonu. Taofi mau i le amiotonu, o le amio e tonu. Matua, o le amiotonu e leai se tā amiotonu, o le amiotonu le amiotonu o Keriso. Le faamatala mai le Roma 5 fuaiupu muamua, ua tau amiotonuina taua lea ona o Keriso. O taua o tagata agasala. I le silasila mai le Atua o au le tagata leaga agasala e lelea. Ae a oo loa ona ou ofu le ofu a Iesu. Le ofu lea le amiotonu, le ua ou ola ia Iesu. Ua toe silasila mai le Atua i le lagi, ua le toe silasila mai le Atua ia sani leaga, amio leaga. A ua silasila mai le ua ou ofu i le amiotonu a Keriso, ua tau amiotonuina. Ua tau amiotonuina taua. Taofi mau le amiotonu. Fai le mea sao. Do the right thing. A o suesue nei mataupu. E le faigofie, do the right thing. Taofi mau le amiotonu. La e te silafia lava le mea sao tatau ona fai. Fai! Ae le o le iloa lava le mea e fai ae le faia. La e te iloa lou 10 ai, 10%, ae ave le 8%. Fai le mea sao. La e te iloa taulaga tou team, fai le mea sao. Aisea? Ia muamua le Atua, muamua saili le Atua ma lana amiotonu. Mateo 6:33, ona faaopoopo lea mea uma ia te oe, fai le mea sao. Se tasi musu e sai lauiliili mea ia. La e te iloa lava o oe le tagata e i ai le tofiga le Ekalesia. Ae lava te ulaula. Fai le mea sao. Le lava te ona le po, fai le mea sao. Le lava te alu i le night club, fai le mea sao. E te text a lou telefoni. Lea ua leva ona moe si ou toalua, a o lea e text lava. E fai lou toalua ae text foi le isi fafine. Po o le fafine le isi tamaloa, tulou lou gutu ma le afi. A moomooga le loto o le failauga, faamama le Ekalesia, taofi mau i le Atua e te ola ai. Ua afai na le fau le vaa, talofa e. Afai o mea le fai e le o fai le mea sao, te mu, o te mu foi le afi. Faapea foi ia e leai lava se faifeau na fai mai nei mea, lea ua fai atu lenei Sapati. Fai le mea sao luma le Atua. Le faitaaga. Tama tama, teine teine, tau le gay rights. Te le fefetau atu ia te oe le mea moni mai le afioga i le Atua. Nau e silafia. Ae ua o taimi e le gata e fau le vaa, ae o totonu le vaa. Fai le mea sao. Fai le mea ma le amiotonu. Faapea mai se ua amene. Le upu o le Atua e pei o se pelu fai maei ona itu. Afai ua alu atu i ina le foifoi mai ia te au. Le Ekalesia SISTEC le lalolagi, lou tamā, lou tinā, lou uso, lou tofine, Samoa potopoto lou faafofoga mai lou leo. Ua o le taimi taofi mau le amiotonu o Keriso. Fai le mea tonu, fai le mea sao. So toe alu atu le isi itu. Mo oe o lou soli le Sapati aso 7 o le vaiaso, o le Sapati o le Atua, o le goto le la le Aso Faraile, seia oo le goto le la i le Aso Toonai, o le Sapati na le Atua e paia. Ono aso fai o galuega uma lava le aso 7 o le Sapati lea ia Ieova le Atua, a ua fai se galuega e tasi. O oe lou atalii, lou afine, lou tali ma lou fine, tagata ese lou mau ma oe. Fia tagata lou mau ma oe, e alu o le lotu a le lava fai latou galuega, le lava matamata le TV i lou fale. Mo oe lou faafofoga mai te le tausi Sapati. Afai ua e malamalama le Sapati o le Atua, taofi mau le amiotonu, fai le mea sao. E le se mea sao se lotu, leai. O le mea sao le afioga a le Atua. Tusi fiu outou le Sapati, e le o se mea e tausi ona o se faatunuga lotu, leai. E le o se tausiga foi le Sapati ona o te ola ai, leai. Ae mafua na ou tausi Sapati aso 7 o le vaiaso. Mai le po le Aso Faraile le goto le goto le aso nai, ona o te alofa ia Iesu. Ioane 14:15, fai mai upu a Iesu, Sani, afai te alofa mai ia te au, tausi mai lou poloaiga. If you love me, keep my commandments. Mafuaaga na e tausi e Tulafono, fai le mea sao. Taofi mau le amiotonu. Ou te le tuua lava, e le faaleagaina au i lou loto i ou aso uma. Amen. Viia le Atua. Ma le mea lona fa, alofa po le taofi mau i le alofa ma le faamaoni. Alofa ma le faamaoni. Mea lona tolu lea. Faataoto 3 fuaiupu 3. Aua ne i tea ma oe le alofa ma le faamaoni, ia soa ai lou ua, ia tusi ai papa lou loto. Taofi mau i le alofa ma le faamaoni. Fai mai aua ne i tea ma oe mea ia lua, alofa, faamaoni, asoa lou ua, ia tusi, tusi. Tusi le papa o lou loto. Amen. O le alofa le tautala ai o le alofa agape. Le alofa faale-Atua, o le alofa o le agape, o le alofa e leai se tuaoi, o le alofa e le tauia, o le alofa e le mafuafuaina. E alofa mai, alofa atu. Ita mai, ita atu. Le alofa na tagata. Fai mea leaga mai, taui atu. A o le alofa lea e tau mai, e taofi mau i le alofa lea ma le faamaoni. O le alofa o le agape. O le alofa lea e alofa mai, alofa atu. Agalelei mai, agalelei atu. Muimui mai, alofa atu. Fai mea leaga mai, alofa atu. Fai upu mai, alofa atu. Fe ma te fai mea matuia, alofa atu. E taui mea uma le alofa aisea, a lea le toe tea mo oe. Le ua taofi a Iesu Keriso, e le toe tea le alofa ma le faamaoni. Le ua asoa lo tatou ua. Amen. Faamaoni. Me faaaliga 20, fuaiupu 10, faamaoni seia oo le oti. Seasea e maua tagata faamaoni. Ekalesia le Atua, o mea ia lua e tusi i papa o tatou loto. E fiu lava Satani e tui taua, e le mafai na ila. Aisea? Taofi mau ia Iesu. Amen. O le mea mulimuli, taofi mau i upu e aoaoina mai le Atua. Upu le te faafofoga i tamaga taitasi. Upu le Afioga le Atua le te faafofoga i Sapati taitasi. Lesona lauga, lesona lauga. Upu ia te faafofoga i taeao, o leoleo taeao ma lotu afiafi. Taofi mau i upu o lo o aoaoina mai le Atua. Le tusi Ioane 6 fuaiupu 63. Ua le aoga tino se mea. Aisea? O le tino o Keriso po o Keriso, lea le tutamatau le tama o lo o fai le faiva o fautua. Ae fai mai, ua le aoga le tino se mea. A o upu e te fai atu ai, upu ai le Atua o Iesu lea, o le agaga ia, o le ola foi ia. Le Afioga i le Atua. E tuu mai ai isi taimi e sau le feau a le Atua, pe oso mai le faalii, oso mai le ita, oso mai le pei ua le malie. Taofi mau i le Afioga a le Atua o lo o aoaoina. Taofi mau ia Iesu. Taofi mau i mea lelei. Taofi mau i le amiotonu. Alofa ma taofi mau le alofa ma le faamaoni. Taofi mau i upu aoaoina mai le Atua. Le Ekalesia, o le a le taua o lou taofi mau ia Iesu? You see, o te manao faaiu, e le o se negative, but o te manao mai the reality. Pei na ou tau atu taimi ua fano, faapei ona aso po Noa, faapena, God has already predicted. Jesus Christ has already predicted the future that, like the days of Noah, those will be the same days of the end time. Hundreds of thousands were building the ark, but only 8 were saved. O le a le taua o lou taofi mau ia Iesu? What is the significance? What is it so important? Why is it so essential that we hold on to Jesus today. I'm talking about this morning. Forget about yesterday. Forget about tomorrow. A o lo o tuliloa atu au oe i lenei taeao. O le a le taua lou taofi mau ia Iesu? Te manao se silasila i le tusi o Faaaliga. Faaaliga mataupu e 3. Pei ona fai atu, it's not a negative, but reality. O le tusi na tusi i le Ekalesia Laotikaia e faapea, ua ou iloa au galuega. Ea, e te le maalili te le vevela foi. Ou te loto ina ia maalili pe vevela, o lenei ua e faaleogalua. E te le maalili e te le vevela foi. O le mea lea ou te luai atu ai oe i lou gutu. O le taua o lou tatou taofi mau i le Atua po o Iesu, ona o le Ekalesia mulimuli i Laotikaia, o lo o valoia mai le Atua. Fai mai, afai te le maalili, matuai vevela. A le vevela, matuai maalili. Ae afai ua mea lou vai atu ai, ua le vevela, a ua faaleogalua, fai mai upu o le Atua, o te luai oe i fafo. I will spit you out. O le upu sao i le faa-Peretania, faa-Samoa, ou te tuufeano oe i fafo, tulou. Aisea? Faafofoga, auā ua e fai mai, o, te, o au se mauoa, ua faatamaoaiina au, o te le mativa foi se mea e tasi, a ua e le iloa, o oe o le malaia o le pagatia ma le mativa ma le tauaso ma le le lava le va. Oka se lisi. Na ou fesili atu o le a le taua o lou taofi mau ia Iesu. Le Ekalesia Paia a le Atua, ne i te i ua tatou manatu ma faamaualuga o oe ma au le Ekalesia mulimuli a le Atua, o taua lea i valoaga mulimuli. O taua lea iloa mea uma le Tusi Paia ma le le silafia oe. Na o le fia tamaoaiga ma mauoa ae le iloa talofa e le misi atoa. E le iloa taua le malaia pagatia mativa tauaso ma le le lavalava. Te le iloa ia te oe i lenei taeao. A le taua na lenei taeao ma lou faalatalata atu ia te oe. Te le iloa po o fea o i ai lou savaliga ma Iesu i lenei taeao. Te le iloa. Na oe silafia. A o le mea e tasi ia te le manao ai i le Ekalesia Paia o le Atua Samoa o lo o faafofoga mai. Ia tatou fau le vaa, fau le vaa, fau le vaa, fau le vaa, ai pagā e mu le afi i le afio mai o Keriso. Pau le mea taofi mau, taofi mau, aisea, nei avea se tasi i lou pale. Sistek Worldwide, po o oe le faifeau, po o oe le toeaina, po o oe le tiakono, si ou tamā le matua, lou tinā matua, po o oe le talavou alii po o le tamaitai, o oe le whanau. If you are young and you think you don't understand what I'm talking about, this message is a message of life. It's a message of hope. It's a message that you will hold on to Jesus with all that you have, because time is short and time is running out and Satan wants to steal your crown. Ma te mawhai e sau ia Iesu. Ma. Ma te mafai ona e sau ia Iesu i lenei taeao. Le te iloa e le mafai ona e savali mai totonu o tatou TV. Ae sau oe i le tafui sa taunuu. Ma te mafai e sau ia Iesu. Faapea ifo Iesu, ua lava aso, ua lava tausaga, ua lava masina na ou pule au ia te au. Na le mumulu, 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 a o le taeao nei ua ou filifili ai. Ou te taofi mau ia oe Keriso. Ua na o oe o te ola ai. A ou pipii ma ou taofi mau ia oe Keriso. Ua na o oe o te malosi ai ma ou ola ai. Fai mai le mau autu le faaaliga 31. Faauta o te vave alu atu. Ia e taofi mau i le mea ua ia te oe. Nei avea se tasi lou pale. I le suafa Iesu. Amene. E manatu lenei taeao lena ua logo maua i lau faafofoga ma lo tatou faalogo le feau faauuina po o le finagalo paia o le Atua na mafai ona manavaina e lana auauna po o le Taitai Matagaluega ia Pastor Auimatagi i lenei taeao. Ona manatu la ia o le avea lou leo e fai ma fofoga o le galuega aoao, ia e momoli atu ai o le agaga faamalo ma le agaga faafetai ia i lau susuga Pastor Auimatagi ia mo lenei feau taua na mafai ona e fitaituga i ai i lenei taeao. Tau ina i ai faamanuiaga a le Atua i lau susuga i le tino ae silisili la le agaga ia auā le tulai ai mo le taitaiga o lana galuega. Ae ou te valaau atu ma lou agaga faaaloalo o le a tatou tutulai ma faaiuina le sauniga o le lauga i lenei taeao i lona viiga 518 le pese tuai ae 464 i le pese fou. O Keriso le taeao malosi, tatou te le toe tumuli ai lava. Ui e le manino latou tauvae, mulimuli pea i ai. Ia savali mai ia valaau, ia savali i le gutumau, ia savali mai ia lotomau. Tatou te malae ia Keriso. Ia siitia i luga latou taufua, mai ia loto tele fasilefili. Lo tatou Keriso aganumalo, tatou mulimuli ai. Ia savali mai ia valaau, ia savali i le gutumau, ia savali mai ia lotomau. Tatou te malae ia Keriso. Ui e faigata ai le fafua le va, tatou te manuia pe avalo ai, tatou te vivi faatasi ai lava, olioli tele ai. Ia savali mai ia valaau, ia savali i le gutumau, ia savali mai ia lotomau. Tatou te malae ia Keriso. O le a tatou tatalo, Ieova e lo matou Tama e o lo o afio i le lagi. Ua uma le galuega a le tagata ae tuutasi atu le Agaga Paia. Faalauteleina finagalo ma loto o lenei taeao lou Sapati paia. Fai ai le Atua e, afai o i ai se tasi o loo faalatalata atu le tafue le satauro ia te oe, Alofagia le Atua latou ma matou uma. Mafai ai na matou taofi mau ia te oe Iesu. Ua na o oe Iesu e faaola ai matou. Ua na o oe foi lo matou malosi mo nei ma aso uma e ola ai, seia oo le aso e te afio mai ai. Faamanuia lou nuu, faamanuia le Taitai Aoao ma le aiga, faamanuia ia latou uma ua mafai ona silasila mai i lenei taeao, ona o Iesu faamagalo mai. Amene.